Hello guys, welcome back to my channel once again. This is Jen Morning Star Naga. Hope kuri ase apni khan sab bhale ase koi kena. Aji bi apni khan karne notun video ani dibole ase, bishi interesting hua laga. To aji laga topic tu ki ase koile, tamul te, areca nut tamul te kinaka mol dhalibo, moi apni khan ke olop share kuribo koi kena apni khan ke janibo di ase. To tamul etu mol to ki ase koile, etu moi loi kena ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo. Aro tamul laga ghas te pok pura khai, aro tamul laga ghas to bia hoise koile tamul to mori jai, pok pura khai kena. To etu pok laga dawai bi moi apni khan ke dikhai dibo. To apni khan sai thakibi koi kena apni khan janibo di ase. To ai bi dikhai dibo. Etu ase tamul areca nut ghas te dhala to mol to etu ase. Moi bhal para zoom kuri kena dikhabi sabi khan. Tai laga price tu 1000, sorry, 1775 rupees ase. Apni khan bhal para sabo pare yate para. To tamul te mol dhala to, mol to etu ase. Apni khan bhal para zoom kuri kena dekhai dibi sadi khan ke. Aro etu to etu to tamul te, tamul ghas te etu pok pura khai, tamul ghas te. To pok pura khaise koile tamul ghas to center te pura bia hoi kena bhangi jai. To etu protection nimite etu dawai ase. To etu to pok nimite ase de, tamul ghas te pok khai to na, pok pura khai to, to etu nimite ase. To etu to kinaka dhalibo koile, etu ekta kak, etu kak hisab te hobo. Etu dawai to liquid ase de, piche te apni khan ke moi kinaka dhalibo, first to last apni khan ke dikhai dibo. To skip nukuri kena last tak sai dibi koi kena janibo di ase. Aro etu to bishi danger ase. To etu to nutun ase, moi etia khuli ase. To etu ekta full kak te half liter pani mix kuri kena spread kuribo. Pok kote pura, tamul ghas te pok kha to kote khai, tate he spread kuribo. To moi piche te apni khan ke dikhai dibo. To etu tamul ghas te pok pura kha laga dawai to etu ase koi kena apni khan ke janibo di ase. To bhal para apni khan ke dikhai dibo. To sadi khan, etu ase koi kena mol to, tamul mol dibole to etu, aro etu to pok kha laga, tamul ghas te pok khai kha laga dawai to etu ase koi kena janibo di ase. To video to last tak sai dibi guys. To chalo, let's start ne. So guys, koa nishina kheti pungchi kena ase. To etia age te koa nishina tamul ghas te pok pura kha to dawai kinaka dhalibo moi apni khan ke share kuribo. To sai thakibi, etu ase. To pani bi etu ani kena ase, 1 liter laga pani. To moi etu mix kuribo, apni khan sai thakibi. To etu laga dawai to yate bi likhi kena ase, apni khan sabo pare, danger koi kena likhi kena ase. To Mask ana nai, moi mask tu pahurishe, to scarf pora nak aro muk tu bon kuribo first. Aro etu piche te glove bi lagabo. To etia etu to 1 liter laga bottle pani ase, pani bi bhurai kena ase. Hoile bi 1 liter full dhala nai moi pani to. Quarter pura pungcha nai. To etu hisab te dhalibo. Half liter te etu ekta dawai laga etu kak to ekta dhalibo. Etu pani te mix kuribo etu dawai to. Sabi, milk nishina olai ase dawai to. Aro olop dhalibo. Duita kak pungcha nai. Kile mane etu to pani to 1 liter, pani to 1 liter hua nai to na. To etu bi sai kena dhalibo lage. Duita kak olop pura pungcha nai. Hoishe. To etu to rakhibo etia to. Aro etu tai laga cover to chinta kuribo enaka. Olop chinta kuribo. Aro bon kuribo. Aro etu piche te olop shake kuribo enaka. Milk nishina olaise etu dawai tu etu ase. To moi etia kote dibole ase apni khan ke dikhai dibo. Sai thakibi apni khan. To hetu ase, moi last time koa to hetu ase, enaka khai pok pura. To etu to tiri hoise, etu to etia to nabachibo, dawai to dile bi etu to tai laga ghas to muri jaise, enaka muri jaise, pok pura khai kena enaka muri jaise. Pok pura enaka center te pura khai kena enaka muri jaise. To etu to etia to nabachibo. To etu pok to bishi, tamul laga etu pok to bishi danger ase. Etu moi khan tiri noha age te ekta lagise koile aste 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 spread kuri jai. Etu laga pok to sab tamul ghas te lagi jabo. To moi khan tiri noha age te etu to moi to tiri hoi jaise, etu to nabachibo. To tiri noha age te moi khan kot kot te lagi kena thakibo, etu di di kena jabo lagibo. Aro etu to ki laga time te dibo koile, pani nikira time te, sun ola time te na, sun ola time te he di di kena spread kuri kuri kena jabo lagibo. To apni khan sai thakibi, moi kote dibole ase apni khan ke dikhai dibo. Etu bi lagi kena ase. Etu ase, muri ja to tai laga osor te ekta lagi kena ase. Etu ase, enaka khai. To etu to moi khan dawai nathalise koile etu bi etu nishina muri jabole 100% chances ase. To etu dawai tu dibo moi. Round kuri kena eneka. Dibo lagibo. Aro yate bi olop lagi ase. Sabi guys, eneka ase. To etu bi dibo. Aro yate bi lagi kena ase. Aro next tu etu ase, etu bi lagi kena ase. Moi khan etu pok pora kha toh deri noha ke de dibo lage, nohole etu pok pora khaise koile tamul ghas toh bachi bole bi nohoi. Moi age te tamul ghas ekta muri kena thaka toh etu nishina sab muribo. Yate bi khai ase opor te pora. To etu bi dibo. Aro etu bi khai kena muri ase, sabi pata khan bi eneka muri ase. Aro next bi thali kena ase. Next bi enaka khundi kena ase moi. Enaka khundi kena ase. To etu bi thalibo. Etu bi ase, etu bi thalibo. Apni khan etu mol toh thala time te jaga toh plain thakishe koile tai tamul ghas adha feet loi kena round kuri kena apni khan khundi kena thalibo pare. Hoile bi hill area te toh niche te toh niche laga mati toh chari kena upor laga mati he khundi kena apni khan thalibi koi kena bi etu bi apni khan ke janibo di ase. To moi toh plain area nohoi, olop slope area ase rakha toh. Etu karne opor te he thik kuri kena opor te khundi kena thali ase. Kile mane moi khan slope area te toh moi khan round kuri kena thalishe koile niche te laga toh pani girishe koile sab loi kena jabo. Pani girishe koile etu pani pura etu mol thala toh sab loi kena niche te jabo toh kam nai. Etu karne moi khan opor te thalishe koile opor laga mol khan toh direct ahi kena tai laga roots te lagi jabo. Etu karne hill area te toh opor te thalibi koi kena bi jani di ase. Aro plain area te toh round kuri kena tai laga tamul ghas, etu tamul ghas pura half feet, eneka half feet loi kena round kuri kena apni khan thik kuri kena etu dawai toh thalibo pare. Eneka hoile plain area te toh pani girile bi loi kena najabo. Etu rakha te thakibo. Etu karne plain area te toh. To guys, etu khan toh dawai toh thali kena cover kuri loishe. Apni khan sabo pare aram se pura. Etu khan toh thalishe. Aro etu bi thalishe. Aro mati pura pon kuri dishe. Aro etu mol toh ki laga moina te thalibo koile, etu laga mol toh apni khan rainy season te May, June, July te thalishe koile best ase koi kena etu bi jani di ase. Kile mane tai toh etu mol toh thala piche te pani girishe koile ekdam bhal hobo. Joldi ahi kena lagi jabo aro joldi mosto hoi jabo tamul ghas toh. To rainy season May, June, July te apni khan etu mol toh dishe koile ekdam best ase de koi kena moi laga experience apni khan ke janibo di ase. Aro etu opor te aro Last time moi video bi ekta thali kena ase, apni khan etu bi chai kena sabo pare. Hoile bi etu toh alag ase, etu toh ghas aro tai laga ghas aro tai laga pata te thala laga vitamin ase, etu toh liquid laga ase. Hoile bi etu toh moi aji thala toh etu toh mati te thala laga mol ase. To apni khan confuse, tate pura confuse nakhabi. Oto laga toh ki laga season te thalibo koile, last video te moi thala toh March, April te thalishe koile bhal ase etu toh. March, April te ekbar aro September, October te ekbar. Aro etu thala laga toh, etu mati te thala laga mol, mol mati te thala laga toh June, July te best ase, May, June, July te best ase, aro October te best ase koi kena sal te dui bar thalishe koile apni khan So guys, aji karni toh imane hobo. Apni khan video toh sai kena khushi paishe koile like, share, subscribe aro comments bi kuribi koi kena apni khan ke janibo di ase. Till then, next video te he log kuribo. Stay safe, take care, bye bye.